Semson Sing Ingti Memorial Prize aphan kelang kapangkre. Duar Amla Constituency MAC Baithalangso ahavar Langkanglum arong ka-umri dam. West Karbi Anglong Mailu along inut aphan kacholangrem. Kardom, neli Karbi Abirta thanmang Thare Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Semson Sing Ingti Memorial Park aphan kelang kepangkre alam street light ame kepamep abang kadure alam pensi puthot Meklan along cheklang lelo. Ru Semson Sing Ingti alangliphan kaike kachikimuverji aphan Diphu Council lake Ru Semson Sing Ingti Memorial Park sonse ponlo. Laso park along kathe-ang dangji aphan street light pado ponlo. Street light kepado ke mesen alamlo seta adap anerlo kapamep abang kavedet abangsi mesen alam kalidetlo. Rihing ame kachethor lapen rihing ajakong kadure hangjo anghai apor ahut Semson Sing Ingti Memorial Park along adap anerlo apor anta street light ame kepamep me ke Diphu Town Committee atum kachelang kepangkre alilo pusi tovar kachelat atum ningje. Duar Amla Constituency MAC Prabhat Chandra Taro Paipai 14 arni Baithalangso ahavar Langkethe Kanglum arong humri dam pusi Baithalangso nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong Baithalangso ahavar Karbi Langpi alangkethe ajok Utmari, Borsali, Kharupintha lapen Rong Ingkoi arat abiri bithung lapen khidat nahok nanglo. Duar Amla Constituency MAC Prabhat Chandra Taro alangli Paipai 14 arni Langkanglum arong telong pen humri dam. Borsali, শিলডুবি, খাৰুপিণ্ঠা, আমডুবি আৰু উদমাৰী, বেলেগুৰি, এইখিনি গাঁৱৰ কাৰণে এই ৰাস্তাটো মানে আমাৰ একেবাৰে অতি লাগতিয়াল ৰাস্তা। আৰু আজি 5 দিন, 6 দিনমান ধৰি পেলাই যেতিয়া ওপৰত বৰষুণ নেৰানেপেৰা হৈছে, সেই নেৰানেপেৰা বৰষুণখিনিয়ে মানে আমাৰ এই ডেমৰ পানী এৰি পেলাই মানে গোটেই গাঁওখনৰ অৱশ্যে ঘৰত পানী সোমোৱা নাই, পথাৰৰ ধান, চাউল, মৰপতা, তিল ইত্যাদি খেতি পথাৰবিলাক চব ডুব গৈ আছে। নিউজতে পালোঁ যে ইয়াত প্লাৱিত হৈছে। তাৰ লগে লগে মোৰ পাতিদাৰসকলক মই পুনৰ যোগাযোগ কৰিলোঁ। এই অঞ্চলত আমাৰ পাতিদাৰসকল আছে, তেখেতৰ লগত যোগাযোগ কৰি গম পালোঁ যে বিশেষ ইমানটো হোৱা নাই, তথাপিও যদি আপুনি এপাক আহে ভাল হ'ব বুলি কোৱাৰ কাৰণে মই নিজে আহি নিজে পৰিদৰ্শন কৰিলোঁ আৰু দেখিছোঁ খেতি পথাৰৰ বাহিৰে মানুহৰ ঘৰ বাৰীবোৰ বিশেষ মানে ক্ষতিসাধন এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, কিন্তু খেতি যথেষ্ট লছ হৈছে, ৰাইজৰ ক্ষতি হৈছে, সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ। West Karbi Anglong Mailu along Paipai 13 arni inut arta kejum a-osopi aphan meklangno nolangno akam pen kacholangrem pusi Kheroni pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kelongdun ateng ke Paipai 13 arni arni kangsam porphai 3 apor malomsi laso kacholangrem alam Mailu along umpluplo. A-osopi api apo atum hem abang kavedet ahutsi ningkan 14 arta a-osopi aphan bang kethom a-ot kehingno abangphu atum cholangremlo. Kacholangrem atum Ganga Sagar Chauhan, Shankar Chauhan lapen Tarani Chauhan pusi pangthek pontanglo. A-osopi apo pen Kheroni thana along an lamhoi pilo. Birta ketok ahut anke bang kethom aphan ta keton kelang atum pen neppon longlelang. FIR মতে তিনিজনৰ মানুহ পাইছোঁ, কিন্তু তিনিজনৰ এতিয়ালৈকে কোনটো কোন কিমানখিনি দায়ী, এতিয়া এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। After investigation আমি ক'ব পাৰিম। Thank you. ঘটনাটো কি আছিলে? আপুনি প্ৰাৰম্ভিক এইটো তদন্ত কি পালে? মই কথাটো হ'ল, কালি আমাক ৰাতি সন্ধিয়া 7:30 বজাত আহিছে, মই ছোৱালীজনীলৈ তাত দেউতাই। তাৰ পিছত এনেকা এনেকা হৈছে বুলি কৈছে, ৰেপ হৈছে বুলি। ঠিক আছে, আমাৰ যিটো কৰিবলগীয়া আমি ডক্টৰ পঠালোঁ। তাৰপিছত তেখেতক আমি খেৰণি থানালৈ পঠালোঁ ৰাখিবলৈ ৰাতি। আজি ৰাতিপুৱা ডিফুত পঠালোঁ। ৰাতিপুৱা আমি FIR পাইছোঁ, FIRটো আমি OC ছাৰলৈ দিছোঁ আপোনাৰ ৰেজিষ্টাৰ কৰিবলৈ। এতিয়া আমি তদন্ত কৰি আছোঁ, চাওঁ কি হয়, কি ৰিজাল্ট ওলায়। তাৰপিছতে আমি চলি এটা কৰিম আৰু আমাৰ তাৰপিছতে আমি মানুহবিলাকে ধৰিম। মানুহবোৰ এতিয়া পলাতক অৱস্থাত আছে, এইটো আমি চলি আছোঁ। Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ington pon-ik sene. Outlet opposite LTRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Trio, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phere tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dashuni Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Paipai niphai 14 arni anerlo porphai 2 apor malom pen Karbi Anglong Hemprek kehang lake akimi alam kalilo. Bangso ajok abatai batai kachesong lapen pran moi kedam nangta do-olo. Hemprek kehang asong kedopik ajok nangkepiji atum ta kamatha kesung lapusonsi dokoklo. Bangso alam pen kamathapon ajok Hemprek kehang asong do-an eklaivet kedoji aphan Kanchas Dikom asai hem along Karbi Longri North Cachar Hills Liberation Front lapen Kanchas Dikom angbong kopusonsi Karbi Anglong arat atum akemang Hemprek kehang kepachunji ma bangso aputhak kechengsi aphong kachingvai padopon. Kachingvai along Karbi Anglong Hemprek kehang atum asong dopiklo. Bonsitame thangnat kechonang thek ave. Lasi Hemprek kehang asong do-an eklaivet do pen kehang abangsi kemeji pusi chingvai chingsai along ningjepon. Lapen halapu khei anok be KLNLF asong ahin pen abangke Article 244A kali seta Article 3 setame choklo bonta Kanchas Discom asong kehang ponbom Article 244A along setame cherap chetodunpo pusi kacherai pon alamthe Kanchas Discom amaiphu Ajit Timung pen pherangke aphan pachinidun. Paipai niphai 13 arni anerlo porphai 2 apor Japralangso Cultural Complex along Balipathar KCS atum pen chepatirpi ponsi Ruptalin Zonal Karbi Youth Festival katalonji aphan tirikam amei keseng. Balipathar KCS Zone amaiphu Kison Bey pen kachepahemphu pon amei along aluhi chetongdun. Balipathar LAMPS Chairman Honaram Singnar, Sarupathar VDC Chairman David Ingti, MAC Barim Riso Singnar, Lokhiram Rongpi, Edison Terang, Joyram Teron, Rajesh Singnar lapen pinangan kethek keding atum chetongdun. Mei kepha alam chunbang Kangbura Ingti pensi klardak alam ta jailo. Mei along chetongdun aluhi atum pen pining lake Ruptalin Zonal KYF apotsi mesen pen alir alon pensi pachun pon nangji. Lasi anuttin akorte ingjir atum ta cherap chetodun petji alam ta than rinti. Penang ajir keding kachingvai padodet aphi Balipathar KCS Zonal tirikam amei seng ponlo. Chedon sar pen tirikam amaiphu MAC Barim Riso Singnar aphansi ingvailo. Neli, nanglitum mate kadokave aphan laso bangso thanthe aphrang Balipathar KCS Zone pen kadokave aphan sitame jutang jubat akardom pajir-ik. Lasi pini nelitum labangso amei kedo pon labangke non kevangji Ruptalin asengkan iklo. Zonal Festival labangso abangke ningkan 25 kechok iklo, lasi Ruptalin asengkan lo, lasi labangso Ruptalin karchu ponji, Ruptalin katalon ponji, mesen pen katalon ponji aphan pini nelitum seng pon iklo. Rap chunbang banghini lake Edison Terang lapen Joyram Teron atum henlo. Chunbang